Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Diamond Play buton alan kişileri göstereceğim sizlere arkadaşlar. Arkadaşlar bazı videoları PewDiePie's Night diye bir kanal var. Oradan örnek aldım ben de. Video gelmiyordu arkadaşlar. Kaç gündür ben de video çekeyim dedim arkadaşlar. İlk başta PewDiePie var arkadaşlar. 52 milyon aboneye ulaşmış. 50 milyonda arkadaşlar. Videolarını inceleyelim. Videolar dedim arkadaşlar. Şöyle diyeyim. Diamond Playton, şöyle o video var mıydı? Neredeydi o video? Bir dakika bakalım inşallah buluruz. Burada. Arkadaşlar bulduk. Altta yok mu onda? Hadi şöyle arkadaşlar. Görünüm. That's right. YouTube sent me. Var. Play butonu aldığı zamana kadar çıkarsın. İlerletelim arkadaşlar. What the hell is this? Is this Kutu gönderdiler, içinden onlar çıktı. Oh, you see that? That's the bro fist. It's a little smaller than expected, I guess. Wait, what? İlerle. Okay. All right. Here we go. Here we go. Got boom. Whoa! Oh my god, it's so cool. Herhalde o kutunun içindeki play buton. Aynen arkadaşlar. Kutunun içindeki play buton. Aç bakalım. Çıkacak play buton. Arkadaşlar ne çıktı? Hadi oğlum. Açıyorsun aç. Biraz daha ilerleteyim. Sonrasında güzel. Göstermedim hala. Herhalde bunun içinde arkadaşlar. Play buton. Şöyle. Hadi açıyorsan. Hadi. Ana lan. Play butona benzemiyor. Kırmızı gibi gözüküyor. Congratulations PewDiePie, 50 million subscribers. Holy shit. Lan bu ne oğlum? O play butonu. Supposed to be a ruby. But it looks like those popsicles that you suck on. I will suck on you. I mean this. Oh, that's cool. Look at this. Oh, it's got the bro. O PewDiePie'nin simgesi. Yumruk işareti şöyle. That's really cool. An exclusive. Ultra rare. It smells love. Hadi oğlum ilerlet. Really happy that they sent these out. That's really sweet. I've got one more. Play buton. It looks like one of those popsicles. Play buton. It's yourself. The play button. Thank you very much. Thanks, Felix. Have a good one. O play buton var. I'm gonna start the bidding at $1 and hopefully we can sell it. It's sold. I mean, I practically barely used it. En başlarda vermiyor herhalde. All the play buttons I asked for. Allah. Oh. It's Dur lan play buton videosunu bir daha araştıralım. Kamerada sorun oldu. 50 milyon diyor. Orada yoktur herhalde. Yok abi yok gerilerde lan.
Crash. Git. Skill'ler de böyle. Bayağı. Nerede lan? Tövbe. Üf. Aman. Emin. Neyse arkadaşlar, ben diğer kanalı bulup diğer kanalı hemen geçip geliyorum arkadaşlar. Bir dakika bekleyin. Evet arkadaşlar, diğer kanalda bulup geldim arkadaşlar. Facecam'da son oldu. Neymiş kanalın adı? Dan arkadaşlar, bir Diamond Play Buton videosu var gördüğünüz gibi burada. Hemen video izleyelim. Kapı çaldı. Wait a second, there's someone at my door. This has never happened before. Who is it? Aha, play buton. Ben de kim çaldı videomu? Oğlum. Çok güzel lan. Oh my goodness, guys. It's a package from YouTube. What? Okay, yeah, this is quite heavy, so I'm not gonna hold it up for long, but I've just been delivered this really cool looking leather bound box, which I'm guessing is from YouTube because it's got a big silver logo on the front. I have a pretty good idea as to what's inside, considering it is so heavy, but let me just lay it down carefully here. I'm gonna open the glass. Did you hear that? I hope you heard that, and I'm gonna open a creeper. We don't need you, Mr. Creeper. I'm trying to find what I thought would actually be in here. Zombie. How on earth is all this stuff in here? This is so weird. And no. A slice of pizza? That actually tastes really good. I don't want that. And play buton. Wait, what? Yok, kahve çıktı güzel. Kind of rude. Amazing, guys. I just can't stress how amazing this is. Look, the play button in the middle is kind of like a diamond effect, and it sticks out a little bit, which is what I'm trying to show you there. It is so heavy. I mean, the gold ones are heavy, but I think this one could be almost the same, even though it's a lot smaller. But check this out. It's going to get fingerprints all over its hands. On the back, you can see a big reflection of my recording setup, but it says the diamond. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 3. kanalla sizlerle birlikteyim. Bu videoda burada bitmek üzere. Yani bu videoyla bitecek bu videoda. Kanalımızın adı KSI. Arkadaşlar, Diamond Play buton videosunu bulamadım. Diamond Play butonu ama daha güzel bir şey buldum. Diamond Play butonu katanayı ısıtıp, yani katana kılıcı ısıtıp, katana kılıcını ısıtıp Diamond Play butonunu kesecek. Onu buldum. Adam bir alt yazı koyar ya. Geç. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Babam odaya geldi arkadaşlar. Durdurdum videoyu. Devam edelim. Katana'yı ilk önce ısıtıyor. Şimdi o bir indireceğim abi. 5 dakika kızarsaydı. Pişmesi gerekmiyor mu oğlum o yumurtanın? Bak işte, dedim ısıtması gerek. Oo. Çok içimin yağları eridi. Oh be. Yeah. O ne lan, jel mi o ne? Aynen jel. Jel.
Oh yeah. Oh yeah. Sık. Az bayağı ısıtması Okay, görünüyor. now we have this mannequin thing. Adam manken kesiyor. Oo abi. Süper. Yalnız bu süper olmuş. Oğlum süper olmuş. Merak etmeyin arkadaşlar. Diamond Play butona geliyoruz. Biz Diamond Play butona geçelim. Bir dakika arkadaşlar. Now, ladies and gentlemen, the moment you've all been waiting for. My 10 million Oo geldi lan. Diamond Play buton geldi. with. O kesilir mi abi? So, let's do it. Ha ne yapacaksın şimdi? Onu mu keseceksin? Come on. Come on. Nothing's happening. Why is nothing happening? Well. Neyse arkadaşlar bu videonun da burada sonuna geldik. Henüz video like atmadıysanız like tuşuna basmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz bay bay. Arkadaşlar bir de bir sorun var yorumlarda. Sorumu yanıtlarsanız sevinirim. 10 milyon aboneyi geçenler mi play buton alıyor? Yoksa PewDiePie gibi 50 milyon mu? 50 milyon olmaz da gerçi. 10 milyon olabilir arkadaşlar. Arkadaşlar bence 10 milyon ama yorumlarda belirtin arkadaşlar. 10 milyon olabilir de yorumlarda yine belirtin. Arkadaşlar bu videonun da burada sonuna geldik. Henüz videoya like yapmasın, like tuşuna basmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.